Пӱӱл пістің хакас чонының газетазының, «Хабар» газетазының пайрамнығ чылы, 90 чыл газета сых пастаанаң сығара. Мин чоохтирға сағынчам, пістің хакас чонның газетазы хакас чонның культуразында улуғ хозым иткен газета. Пу ирткен чылларның газеталарын кӧрзе, таныхтирға чарир, анда прай кӧрерге чарир, хайди пістің чон пу чылларда чуртаан. 20, 30, 50, 60, 70 паза пӱӱнгі кӱнге читіре, я. Хайдағ сағыссырастар полған чонның, я. Хайди хазнадағы киректер хакас чонның чуртазына тиил турған. Анзын чахсы кӧрерге чарир, я. Ідӧк чоохтирға кирек, пістің хакас газетазы пістің писательлернің, хакас литературазы тиліп одырарында улуғ хозым иткен. Полған на поэт, кибелісчі, позының улуғ нимес кибелістерін, чоғыстарын газетада иң не пастап сығарҷаңнар, я. Анзының ол танығлығы. Паза хайдағ даа улуғ литература тоғыстарының кизекте анда сых пастааннар. Хакас газетазында, я. Аннаңар тиктең нимес, мин сағынғанда, газетадаң страница тӧріп парған, литература страницазы. Паза пӱӱнгі дее кӱнде піс ол страница айланып килгенін ӧрінчебіс, я, пістің хакас тілінең сыхчатхан чыындылар, журналлар асхынахтыр. Аннаңар газетада иң не пастап піс литература танығларында литератураның айнызын кӧрерге чарир, я. Анзын піс сағыпчабыс, наа тоғыстар сығарын сағыпчабыс. Хаҷан ӱр газетада андағ литература тоғыстары сыхпинапса, піс ідӧк чочынчабыс, хакас тілінең пасчатхан кізілер асхынахтаң асхынах ла полчатханы ідӧк кӧрінче, газетаның чолларын кӧрзе, страницаларын кӧрзе. Паза мин чоохтирға сағынчам, хакас газетазы алынҷа сӧбіренің чуртазында хайдағ тузалығ полҷаң, я. Піс кічігдең ала пілҷеңбіс, хайди пістің улуғларыбыс «Ленин чолы» газетаны хығырҷаңнар. Аннаңар «Ленин чолы» ол мындағ газета тіп оңнағнаң тиңнес парған. Хайдағ даа газетаны «Ленин чолы» хығырчазың ма тіп, мындағ оңнағ кірібіскен чонның чуртазына, я. Аннаңар газетаның тузазы улуғ полған, мин сағынчам, пістің хакас чонның чуртазында, тархынында, паза мының алнындағы тӧлнің, пістің улуғларыбыстың пічікке ӱгренерінде дее газета, пічік хығырарына, кӧнігеріне тузалығ полған, я. Хайдағ даа ол саринаң газета ол тузазын, мин сағынчам, ам даа апарча. Литература саринаң кӧрзе, я, паза пілдістіг, пӱӱнгі кӱнде чонның хабарны, наа хабарларнаң танызары оңдайлары кӧп. Пӱӱнгі кӱнде интернет прайзының пар, я. Алынҷа телевидение сағам алғым тоғынча, пу хынзалар пасха-пасха хазнаның телевидениезін кӧрер оңдай пар, я, кізілернің. Че пістің газетабыс, хакас тілінең сыхчатхан газетабыс чалғыс ла. Аннаңар телекейде дее хайдағ даа нимелер полчатса, хакас тілінең анаң танызарға чапсых, паза республикада хайдағ киректер полчатханын культура чуртазында, чонның чуртазында, анзынаң танызарға чапсых полча хаҷан даа. Аннаңар мин пістің хакас газетазының пайрамнығ чылына удур газетаның тоғынҷыларын прайзын алғыстапчам. Газета мының мындар ідӧк ӧңненіп одырзын, тиліп одырзын. Паза чоохтирға сағынчам, газетаның чуртазында пістің хакас чонның культура тоғынҷыларының, илбек кізілернің чуртастары кӧп кізінің газетанаң палғалыстығ полған, я. Хайзы хабарҷылар, редакторлар полып тоғынғаннар, я. Аннаңар олар, мин сағынчам, газетаның тилізіне ле хозым итпееннер, че ідӧк чонның чуртазын тиліп одырар андағ пӧгінніг тоғынғаннар, я. Мағаа уғаа читіспинче пу иргі газеталарнаң тиңнестірзе пӱӱнгі газетаны, я, Моисей Романович Баиновтың, Каркей Нербышевтің мындағ эссе-очерктері пазылғаны. Паза пістің газетаның чолы азых ползын тіп сағынчам, я, мының мындары кӧптең кӧп сығып одырзын, газетаны хығырчатхан кізілер кӧп ползыннар. Паза пірееде хайди полча, чахсы, чахсы нименең ікі ниме тӧріп парча, я. Чахсы пістің ікі дее, ӱс тее газета сыхсын хакас тілінең. Паза чон газета хығырзын.